Halo. Selamat pagi. Ye. Sekarang ini hari kita buat kuih apa ini? Kuih peninjarang. Saya bawa pergi kerja sebab kita ini kan miskin sudah. Jadi kuih apa tadi? Kuih pinjaram. Hah? Pinjaram. Ini orang Sabah punya panggilan lah. Tapi ini bukan untuk dijual, untuk dimakan saja. Jadi siapa yang mau makan, datang saja tempat saya. Free of charge. Nda payah duit. Jadi nanti kami kasih tengok dia punya result. Siapa yang mau makan lah, datang saja. Ambil order. Dan begitulah. Oke. Kenapa? Nanti tidak panas dia punya minyak lagi. Karena kalau kita mau kerja sudah ni. Orang yang apa? Yang nampak lah macam dia sama periuk. Saya tu satu tukang pengaruh sana. Inilah dia kejadian yang kuih pinjarang. Nah, di sini dia sudah masak. Ya. Ini kita menggunakan tepung gandum dengan tepung beras. Kasih campur-campur-campur dia sama gula-gula dia sama air-air dia, tapi ada sukat-sukat lah. Jadi, siapa yang berminat buat ini pininjaram ini, boleh cuba di rumah masa tidak kerja-kerja, masa lapang-lapang. Masa, apalagi masa itu PKP orang cakap, kalau masih ada lah. Kalau habis sudah, kasih PKP saja untuk pininjaram. Ye, begitulah dan begitulah bah. Kasih share lah sedikit dengan subscribe. Bye.